kebetulan esso Juma'i, iyaro bapak e sure lo makkamaja PLN okko benena. Salah rui dui. Cik. Napattama 100 sebbu. Pura mani majjuma nanarekeng dina so mate ni. Nasuro apa ko baineku lo makkamaja PLN. Iya ko lisu ka, nacau-cau naseng macangnge ro ko pole. Natajengi Pu Imang, massempajang sunnai maitta. Marreke celengangi Pu Imang naloi naseng tabe melo dampa kamaraja Pu Imang. Makkedai Pu Imang, "Magaki meloki massapi dui?" Naseng, "De kusapi dui. Meloka mala duiku Pu Imang." Makkedai Pu Imang, "Magana?" "Disuruh ka kasi lo makkamaja PLN. Salah pertama ka engka naseng tala Pu Imang 2.000 wala." Masya Allah. 2.000 mi. Ya tona ya itu masalahnya. Jangan sampai kita menyesal, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Yakinlah Bunda, demi Allah, barang siapa yang bersedekah tidak akan dimiskinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ih, itu nih, alena. Itu mau tahu, Pak Haji Muhammad Abdul. Oh, banyak bersedekah, berlimpah ruah rezeki beliau. Banyak bersedekah. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Iya tu massidekah, insya Allah mampu menunda kematian. Ah, mapa nangka Ustaz. De gaje pale iya ramatiang pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Tabe, tabe. Tangkalingi. Satu ketika Nabi Ibrahim tudang-tudang yakko bolana. Ini dalilnya ini. Satu ketika Nabi Ibrahim tudang-tudang yakko bolana. Takko engka manaha tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Nabuka pintunna Nabi Ibrahim, ternyata seorang pemuda yang hadir. Aga karebana, tamako. Tama ero kalloloe. Itanai ko Nabi Ibrahim, "Aga kareba tu, Nak?" Naseng, "Kareba madeceng." "Iya, Nabi Allah. Insya Allah baja, meloka botting. Kupuminasai kasi hadirki baja okko bolaku, ya Nabi Allah Ibrahim, tette 9." Makkeda Nabi Ibrahim, "Oh iya, Nak, insya Allah, lisuna." Lisuni lapung kallolo. 10 menit setelah rewa'na pole okko bolana Nabi Ibrahim, engka sito makkatto pintu. "Assalamualaikum." Ih, kade Nabi Ibrahim. "Iya ko je tu." Loi nabuka pintunna Nabi Ibrahim. Ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Ayo, ayo. Malaikat maut. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malaikat maut, alena Nabi Ibrahim alaihissalam. To massahabat. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga kareba tu?" "Il, Israil." To massahabat je. Iya. Benneng idi je reking okkoewe. Pada alena Haji Muhammad Abdul, pasti makkeda ko sipuji ladda ka. "Duh, aga tu? Kareba?" Kan sipuji ka reke jalan ceritana. Massahabat ka. "Ji. De'na toppo sana, Ji." Makkeda mani, "Ji." Iya. Pak Nahar. Itu, Pak Har. Itu. Sipojiki. Makkedai Nabi Ibrahim, "Agil, aga kareba tu?" Makkedai malaikat Israil, malaikat maut, "Ibu Ibrahim. Niga onnang engka iyaro ko bolamu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Ah, melo kasi botting baja tette 9, nobbi ka baja." Aga naseng malaikat maut, "De'na nadapi baja umuru'na ero kalloloe. Tette 8 matu ko wenniwi, musti ucabu nyawana," naseng malaikat maut. Makkeda Nabi Ibrahim, "Pakanja-kanjaki malaikat maut." Naseng apa jasa pakanja-kanjaki nangkali je. Itai. Nakko sisero. Makkoro jalan ceritana. Itai. Tette 8 matu musti ucabu nyawana naseng malaikat maut. Ibrahim melo nallisu. Saya menjalankan tugasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rewe'i malaikat maut. Makkeda mani Nabi Ibrahim, "Loka kasi pudangngi jero kalloloe, makkeda bottikku ga masiga. Tapi sama saja saya mendahului keinginan Allah." Natajengi tette 8 wenni. De'pi gaga beritana. Natajengi tette 12 wenni, de'pi gaga beritana. Natajengi ele, de'pi gaga beritana. Jam 8 pagi, engkai malakal maut. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya iko partner. De' siseng gaga. Mualessiki berita hoax onni. Makkada melo ko mpunoi, melo ko cabu nyawana tette 8 wenni. Na depa jero na mate tette 8 mi, ele je. Depa na mate. Makkada malakal maut, "Eh, iba, iya nalloka bolamu pudakku." Wattunna melo kallo cabu nyawana ero kallolo wenni tette 8. Natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. "Malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu," kata Allah. "Saya tunda kematiannya 70 tahun yang akan datang," kata Allah. Alhamdulillah. Ayo. Ayo. Ditunda kematiannya oleh Allah. 70 tahun. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang napigau?" Ternyata ri wattunna lisu pole okko bolana Nabi Ibrahim wenni, leppangi okko Masjid Jabal Nur massidakka. Contoh. Tapi tak. Leppangi okko Jabal Nur, apa tama okko celenganna Paskas. Itulah sampai ditunda kematiannya oleh Allah. Wedding jaji, Pak. Pak. Wedding jaji, Pu Imang. Wedding jaji. Pung Haji, wedding jaji purani menre asetta okko limanna malakal maut. Ebo. Ebo. Wedding jaji purani menre limanna malakal maut. Wedding jaji purani menre asetta okko limanna malakal maut. Jadwal kematian kita mungkin sudah ada di tangan malakal maut, tapi ditunda oleh Allah. Kenapa? Tuli massidekkaki okko masigita. Magi? Tuli mappatamaki dui okko kota amalna Paskas sampai ditunda oleh Allah. Wedding jaji, meloni cabu nyawata, Bunda. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, aja mucabu jolo jamaahna itu Masjid Jabal Nur. Saya tunda kematiannya 2 jam kemudian," kata Allah. 2 jammi. Nasaba 2000 tomi. Tuli melo to maitta. Iya ko meloki maitta 20 tahun, 30 tahun, paegai-gai. Ero carana. Ditunda kematian kita oleh Allah. Barakka'na sidakka. Jadi tabe paiwe. Ebo. Wedding jaji, Bunda, purani menre asetta okko limanna malakal maut. Tapi karena ditunda oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, gara-gara sidekkata. Oleh karenanya, tabe pai. Kembali lagi saya mengingatkan, tabe, sebelum muncul penyesalan di alam barzakh, sebelum muncul penyesalan kita di hadapan Allah, Paskas hadir untuk membukakan ketenangan, kebahagiaan kita nanti di akhirat. Paskas hadir untuk membukakan jalan kita menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keren. Lisekiwi. Aja tai-tai. 1000 kotak amalnya Paskas, 1000 to untuk masigi. Masya Allah. 2000, 2000 iko ko Paskas, 2000 to iko masigi. Masya Allah. Iya ko 25.000, Pak, apalagi ko mappelo ki, Bang. Cedde laddemi. Ih. Pappeloe engka tu pelo kaminang masempo makkokkoe 8000-na siesso. Takali gare. Iya ko 30 essona. Siaga ero? Ya? Hah? 240? Pelo 8000-na kaminang masempo nero. Mabbau te cokie. Iya, pappeloe, pappeloe. Tahu, itu apa pelo kan? Iya, nero kaminang masempo. Baik mandi. Mabbau te coki. Masya Allah. 50 mi sebbu siulang. 50, 25 sebbu siulang. Aja na 30 sebbu. Iya. Kalau kita bersiap untuk menjadi orang tua asuh di Paskas, cukup 25 sebbu, Bunda. Talengngi 50 sebbu untuk 20 ni dimakan oleh anak-anak santri. Melo 5000 pakapala manrei. Iya, ko engka keluargata yang tidak mampu bisa ditelepon alena, Pak Presiden ni. Tenroki, engka jero kasi melo butuh bantuan. Wah, Paskas turung, insya Allah. Iya. Niga iyaro? Idi maneng mo bantui bali bolata, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nasaba magi kita bersiap memberikan sedekah 25 sebbu siulang. Dinikmati oleh ribuan orang. Alhamdulillah. Masya Allah. Wedding jaji, Bunda. Inilah yang menjadi sebab kita dimatikan oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah. Siddimi cita-citata monro ko lino, de' gaga laing. Satu cita-cita tertinggi kita hidup di dunia. Apa itu? Semoga kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Meninggal dalam keadaan baik. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Setengah janni masalah sedekah, terutama si masalah hidup bertetangga. Pamakkadaga masi panitiana Paskas. Igi je ustaz siwi. Pura yele tema bertetangga siwa bersedekah, de nangka narampe-rampe bertetangga. Paja namobbi ko, ya aja, aja, aja. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tasagamai aleta, Pak Ibu, makkada tabehe. Kita sudah dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, natama naki suruga, belum tentu. Tasagamai aleta massempajang, natama naki suruga, belum tentu. Betapa banyak orang puraki massempajang kita sakiti hatinya. Betapa banyak, berapa banyak orang puraki massempajang tagosipi si. Ayo. Ayo. Tasagamai makkada massempajang ni natama ke suruga, belum tentu. Iya. Betapa banyak orang yang kita sakiti hatinya. Iya. Nappa iya ko majillo, tania na limanna napake majillo. Timunna mani. Maga si jere, ingkar. Pakai, Pak. Oh, iya, terima kasih banyak. Oh, aseng melo kana selle macceramah. Masya Allah. Iya, makasih banyak, Bu. Iya. Jadi tabe, he. Iya. Betapa banyak orang yang melaksanakan puasa, iya, tapi saat dia berpuasa, dia berbohong. Betapa banyak orang yang bersedekah, nasenni ro kapang alena tama suruga. Nasaba massidekkani, nasaba massempajanni, nasaba mappuasani, belum tentu. Iya. Kenapa? Ada orang yang hubungannya kepada Allah bagus, tapi hubungannya kepada sesama manusia tidak baik. De'to gaga okkoe. Niga engka bombena okkoe, masigi tabe, takka jarinna. De'to gaga. Alhamdulillah. Iya. Jangan sampai yang kita perbaiki hubungan kita kepada Allah, tapi hubungan kita kepada sesama manusia tidak. Apa kata Rasulullah? "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Betapa banyak orang, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak akan masuk surga. Kenapa? Qati'ur rahim, karena dia memutuskan tali silaturahminya. Dia tidak, hidupnya bertetangga kurang baik. Tabe, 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 tabe. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk bersama dengan sahabatnya, tabe, cedde mani, cedde mani. Aja na to, anu, 5 menit. Tudang-tudangi Nabitta sibawa sahabatna, makkeda Nabitta, "Sahabat, tahukah kalian orang yang merugi nanti di yaumil qiyamah?" Engka matu tau de siseng gaga pasasa kalena sangat luar biasa. Rugi mannennungengngi. Iya. Sampai-sampai setelah ruginya itu dilemparkan masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda sahabat, "Niga niro Rasulullah?" Massempajang, de kapang na massempajang, makkeda Nabitta, "Massempajang." Iya, bukan cuma lima waktu yang dilaksanakan, tapi sempajang tahajud ni, sempajang duha ni, sempajang qabliyah, ba'diyah ni najama. De kapang na mappuasa Rasulullah, oh, mappuasa. Lengkap puasana. Massidekka, lengkap sidekkana. Makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, niga na iyaro?" Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Jarus su, tetangga yang mengkhianati, menjelek-jelekkan tetangganya sendiri, lalu kemudian qati'ur rahim, orang yang memutuskan tali silaturahim." Hidup bertetangga, Pak Ibu, sidang jamaah asar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangat dianjurkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita jeleki bertetangga. Iya. Kitalah akan menjadi orang yang rugi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magi, wettunna melo ipattama suruga, tiba-tiba engkai bali bolana, "Ya Allah, aja tapattamai. Wettukku biasa tuo okko lino, okko maccobbu, maja sipa itu. Napaddiki atikku, Puang. Sakit hati saya, Puang. Peddi atikku nataro iya cucu-cucu bapak itu. Saya tidak rela, ya Allah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alani pale iya appala sempajanna." Mega mopa sesanna appalanna, appala puasana, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tamana ko suruga." Tiba-tiba engka sibali bolana, "Puang, Puang, Puang, aja tapattamai. Iya, maja sipa itu. Peddi atikku nataro, Puang. Alena na tu tuli maggosip iya tu namasolang okko kampongnge maccebbu itu." Mabena? Makkeda Puang Allah Ta'ala, alani appala puasana. Habis amalan kita diambil oleh tetangga, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko majaki mabbali bola, dicuri-curita majai bali bolae. Inilah yang akan menghancurkan amal kita nanti di yaumil qiyamah. Oleh karenanya, pakanjaki assisumpungetta, jangan memutuskan tali silaturahmi antar bertetangga. Di, la yadkhulul jannah qati'ur rahim, tidak akan masuk surga, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka yang memutuskan tali silaturahminya. Jadi tabe iyaro engkai bombe'na Bunda, tabe. Abo. Oh. Tabe he, iyaro engkai bombe'na monri. Tabe he, iya ko masuknaki pole okko masigie, lonaki millau dampang. Assalamualaikum. Magi je tu mana sinar? Contoh. Anu je, adampengi ka. Iya, mana tina. Magi je tu, mate gamaki baja sangadi sappo. Ih, na depa tu nangka tu saya dampa-dampengang. Pura ke je tu biasa ku carita ja. Ih, magi sina mu cerita ja ke je. Okko ki biasa masigi sipulu-pulu na iko si dapat sampai rampe. Iyo, tu tapole bottingnge. Magi si je na mu rampe ka gara-gara gincummu. Maka si na gara-gara gincu maka, na curita si kita yoko masigi makkeda, iro makna itina, gincu sempu napake lo botting. Karena apa musseng makkeda gincu sempu, makkeda maddekki okko isimmu biasa. Di, Ibu, Ibu, pakanjaki hubungatta di hidup bertetangga. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Wih, genna'ni 5 menit. Sesuai dengan janji saya tentang tetangga hanya 5 menit. Di, aku ada apa di? Iye, passadiani beppae, nasaba to melo na manre beppa. Iya. Saya kira inilah yang saya sampaikan aja, nak makkutana makkeda tambai pidato de. Yang jelas, melo nappaja. Insya Allah, insya Allah mudah-mudahan Allah pertemukan kita kembali di tempat yang sama atau di tempat yang lain. Mudah-mudahan insya Allah assipulu-pulungetta iya sewe, Pak, Ibu, insya Allah mancaji assipulu-pulungeng namasei Puang Allah Ta'ala. Insya Allah mudah-mudahan iyane assipulu-pulungetta iya sewe mancaji paraga-raga napatamaki ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Terakhir saya meminta kepada Bapak Ibu untuk membaca surah Al-Fatihah. Ya, mudah-mudahan barakahna Al-Fatihah tae. Yang pertama kita kirimkan lokko ri alena untuk Bapak Haji Muhammad Abduh. Mudah-mudahan insya Allah beliau dengan keluarga senantiasa disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal. Amin. Mudah-mudahan insya Allah barakahna Fatihata toe, kita semua yang hadir ini barakahna Fatihata senantiasa diberikan panjang umur oleh Allah, disehatkan oleh Allah bersama dengan keluarga-keluarga kita. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.